Olen siin Tartu Linnamuuseumi püsinäitusel ühe väga olulise laua kõrval. Seda lauda võiks nimetada Eesti ajaloo kontekstis kõige olulisemaks lauaks üldse, ma arvan, et ma ei pane väga mööda selle väitega. Alustuseks see tammepuust laud valmis 1914. aastal Edward Kuusiku ja Co mööblivabrikus. See mööblivabrik tegutses Tartus Emajõe tänaval. Laua tellijaks oli Eesti laenu- ja hoiuühisus. Väidetavalt oli korralduse laua tellimiseks andnud Jaan Tõnisson isiklikult ja teada on, et algselt sooviti, et see laud oleks väiksem. Mõeldud oli see siis laenu- ja hoiuühisuse nõukogu jaoks, mis oli 6-liikmeline, aga tõenäoliselt siis asjaajaja oli ise mõõdud segi ajanud või oli siis vabrikus oldi mõõdud segi aetud ja niimoodi sai see laud siis palju suurem, kui ta algselt mõeldud oli, et siia mahub üle 20 inimese ümber. Laenu- ja hoiuühisusel oli vaeva, et see oma ruumidesse ära mahutada, aga ikkagi see mahutati sinna ära ja siis teatavasti 1914. aasta oli ka aasta, mil hakkas Esimene maailmasõda ja järgnesid ka aastad, mis olid täis väga palju keerulisi sündmusi ja koosolekuid oli vaja pidada siin Eestis palju. Ja siis Eesti laenu- ja hoiuühisus kui siis selline keskne rahaasutus Eestis, pluss veel Eesti eestlaste juhitud rahaasutustest vanim, siis oli ka koht, kus siis käidi koos näiteks 1917. aastal, kui pandi paika siis Eesti autonoomia põhijooned. Teatavasti see Eesti autonoomia oli siis selles mõttes ka oluline, et sellega sai paika ka umbes see tänapäevane Eesti rahvuspiir. Enne seda ju oli see ametlik jaotus ju siis Tsaari-Venemaa kontekstis selline, et Põhja-Eesti oli siis Eestimaa ja see Eesti lõunaosa oli siis Liivimaa või siis võiks öelda Liivimaa põhjaosa. Ja Eesti siis autonoomiaga, mis siis vaieldi ka suuresti selle sama laua taga paika, siis sai see Eesti sellise kuju, nagu tal tänapäeval on enam-vähem. Ja edasi 1920. aastal oli siis see laud see, mille juures pandi siis paika Tartu rahu leping. Tegelikult rahuläbirääkimised hakkasid juba detsembris 1919, 2 kuud need läbirääkimised kestsid ja lõpuks siis 2. veebruaril 1920 sai rahuleping allkirjad, olulisemad vaidlused peeti selle sama laua ümber, et siis Eesti delegatsiooni juhtis hästi tuntud Jaan Poska, Nõukogude Vene delegatsiooni siis Adolf Joffe. Ja siis see laud küll ei olnud see, mille taga need allkirjad anti, et allkirjad anti siis sellise väikese laua taga, mis oli nagu eraldi tõstetud, aga ikkagi sisulise poole pealt ütleks, et see laud oli see kõige olulisem, kus vaieldi asjad selgeks eelnevatel rohketel koosolekutel. Ja edasi siis 1920. aasta juunis hakkasid pihta siis ka teised rahuläbirääkimised, mis toimusid siis Soome ja Nõukogude Venemaa vahel. Needki toimusid tegelikult Eesti üliõpilaste seltsis, laud tõsteti siis Aia tänavalt, tänapäevaselt Vanemuise tänavalt siis asunud hoonest Tartu rahumajast ümber ja viidi siis Eesti üliõpilaste seltsi seesama laud ja need Soome-Vene rahuläbirääkimised kestsid siis juunist oktoobrini, 14. oktoober 1920 siis sai ka see Soome ja Vene vaheline rahuleping allkirjad alla ja see laud, siis, mis tegelikult juba teada on, et 1920. aasta veebruaris oli juba plaan, et see ajalooliselt oluline laud antakse Eesti Rahva Muuseumisse hoiule, et see plaan nagu väga kiiresti ei teostunud, teatavasti samal aastal hiljem siis olid Soome ja Nõukogude Vene rahuläbirääkimised selle laua taga ja alles 1928. aastaks siis jõudis see laud siis Eesti Rahva Muuseumisse, et enne pidi veel laenu- ja hoiuühisus Eesti Rahva Muuseumile kirjutama, et palun tooge see laud ära, see oluline laud, et meil ei ole selle jaoks eriti ruumi, toimuvad ümberehitustööd ja et palun, kas saaksite ära tuua. Lõpuks see siis toodi ära ja koos lauaga liikusid Eesti Rahva Muuseumisse ka need samad toolid, et neid kõik ei ole enam alles, ajaloo segadustes on need kaduma läinud, et need küll siis osteti Eesti Rahva Muuseumi poolt ja need on ka originaaltoolid, et algselt olid nad sametpõhjaga, et praegu seda sametit siin enam ei ole.
ja neid toole kasutati just nimelt Eesti ja Nõukogude Venemaa vahelistel rahuläbirääkimistel. Et neil kuulsatel piltidel rahuläbirääkijatest on siis neid samu toole näha ka tegelikult. 1968. aastal anti siis laud üle Tartu Linnamuuseumi kogusse ja võib siis öelda, et koos toolidega ta jõudis Tartu Linnamuuseumisse ja nõukogude ajal teatavasti see Tartu rahu teema ei olnud eriti, ütleme nii, moes, sellele vaadati viltu, et pigem üritati sellest võimalikult vähe rääkida ja selle tõttu ka võimalik, et just selle tõttu siis oli ka, kui laud anti üle Tartu Linnamuuseumile, oli ta siis nii-öelda Eesti üliõpilasorganisatsioonidele kuulunud esemete all, et ei olnud välja toodud, et see ajalooliselt nii oluline laud on. Üks pool lauast pandi siis 90ndate alguses välja aadressile Oru tänav 2, kus Tartu Linnamuuseum algselt asus, et seal oli ruumikitsikus, üks pool lauast oli pandud nagu tuppa välja ja seina peal oli siis suur pilt Tartu rahu läbirääkimistest, et üritati imiteerida siis seda täislauda seal. Aga läks siis 2001. aastani, kuni siis Tartu Linnamuuseum kolis oma praegusele aadressile Narva maantee 23, siis niinimetatud Katariina majja, et siin oli siis piisavalt ruumi, et terve laud oma hiilguses siis välja panna, et laua läbimõõt pikemalt küljelt umbes 3,4 meetrit ja kitsamalt küljelt ligi 2,5 meetrit, et selles mõttes väga suur laud, aga siia Linnamuuseumisse mahtus ta väga ilusti ära koos nende originaaltoolidega ja kõik saavad neid siia ka vaatama tulla.